এসে ভালকে তিনি জম্পুই ফাইনা নাচিং থংলাই বুকু ফাইনা হিন্দি নগো হই তিনি সালবো মনাক শেষে তাম জানি তিরারা ওংজাখাই সামনা জানি মুইতো মামা হাইঙ্গো am tirog hangke nokni borok rokno khatango ako am haingo nokha gorong gorong mongjakhai ani shirok na hadi lamani simino nasin tonglai bufur phaino hne himdi nogo haye phaibai he phade oge ade in hadi oma hey tamirik de ai mirik laijak tini nokha sammani nokha aske nokha somga thajio nobor phaimani hena srapsa nobor phaisukha tabukse thago. Good morning, welcome back to my channel. Han halam shogo norok na ang tungtang ting ngai nai bahai tongbai norok ka hamnong na ne ang khayo ang bo ka hamnong ge tini hingke ang Jampui melao thang tongo ani logi songbai aro ama song dukan dalayo gobong no bana hatei ang mo berai tei hinai nai thangai tongo ani logi songbai chengkhorong nei thang tongo phaiprong ge chini borok bang nai tabo ke chengkhorong nei thang tongo. So let's go. Genera an video no pulan shuni pai thojora nai tongbai di Jampui sokpai kha shortcut lama te himi tongo andar gondra tayang tei current okurei ge girls school matho mela ongo Jampui mela jotono saima baina jara faini rok ge jengoro sokpai kha borok bo bangtite no ashok bangya ekdom crowded honi mansu gya tangai ge nobor phai thangka sarik jorao afro borok rok kisa kutulbai kha gamon bagai ashok banglia ageni hai semano ang phaiprong ge taibo borok kubangma ge taklai khe amoni tulona kisa kom no borok ge hadi berai nai lagi na kisa biang tamtong ge ama songni dukan bokno gana wngkha ni moi ke ani ama di bahan no ge cheng berai lai tonglai furo ang nukha damra ani damra favorite joton slai samung tangna ni bagai hingke tangai hingke ang khumrong ni kisa misa samung khayo japra rok phuyo gani nokni damra kemai thangka borbo kemai thangka hingke damra kaisa paikha ang melao phaimani no bokha bokha wan sugui phayo damra kaisa tlangna hinai hingke gana gini ni kwbangma music choli tongaban bagai ang sound no norima rakha mute khaima rakha copyright phainai si hinai hingke ang naimani manai no darok damra rok omtirong no nayo ang asuk kuno alkamani rogo interest gurui hingke chungo borong no nai tonglayo abon pore yang kisa berai nai lekha tamo tamo lottery khela roga korok thangna da hanai naimani thanglai liya taklai samano kha ang prize wngkha Kasi ko karo demo. Kasi ko karo si demo. Karo na. amani dukanok kisa phai achuk laikha ashake manai ubro jabro ungsuka borok rok phayo naileyo gangkeri kubangma ulot polot khe yang ek bisaja gabot kheblai tonglayo এসে ভালকে তিনি জম্পুই ফাইনা বাই মেলা কাহামদাং খা shele jagmani mela beraina shela thangka egro chana thangma ta line kolok ma ngai misti dukano sa hablai se chana hanai ne egro chana musungma se line che kolok ma horni 10ta baji kha ke borok bo kosor bai kha ke chengbo gari tugui phailai ka haine hai gari parking khaimani jaga ni tubulai nai mani rok tlang sina hanai ge yang ama song ke mani rok thebaya koi tongsogo dukan rok khulogaya koi tongsoka ke cheng habai phaika mela bisingo oro owan satangi buja khangke bo abreni tripal
Tripal no khogoi binaro churup saka toni rikhe angke olo manja khangke suprak jakhate omhai mela rogo phaibo haing tongphai wansaro amkha amani dukan মোটে খাওয়াম গা he nare allo gisong hai no poja kota kota tisajak Manurok thamok baikha ge chung tabong nogo se thanglai sinai ge bayap song norok ani video bahai nangjak baikha norok no belai khena hambai pulani simi paithak joranai tongmani bagai ge norok jara subscribe khaje khurok ge ano please subscribe khaibai di like share te comment ba khaibai di te ani bell icon no press khai di ge ani baskangni video rok no norok nugui manai notification manai ge masa masa ke borok ongkhori klang khangke se chung nogo thanai ge oro no last borok masana ongkhori klangkha ge chung tabo direct nogo thangsinai till then bye bye tata good night ge norok hain hemalai finai